kumain? Kumain naman sila na. Mamot! Ano? Mamot! Damot! O, kainin mo. Kambal, malaglag ka dyan. Dito ka. Oh, sis. Huwag ka nang pumunta dyan. Dito ka lang. Ayun pa isa. Oh, dito na kayo. Dito na, mamot. Oh, ito. Madamot. Mamot. Yan, ayaw mo. Tarantado ka. Madamot, ha? Mamot. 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 Yung sipon. Oo. Eh, kanina pa nga lamon yan eh. Oh, ayan ah. Oh, ibinahin ko santo sa makitansya mo. At sa puro santo na mainit eh. Kami dalawa ni Teddy Bear. Teddy Bear. Kumain kami santol. Mainit. Naka-video pa.